Matthew angdengpi 7 angdengso, 14 pen 18 an. Tangte nelam heihei karju lapen lapusonsi keklem abangphutin aphan ke abidi kedo amonit pen pangbardetpo. Atheke labangso abang arlong athak ahem kimlo. Lapen arve janglo, chala vanglo, tomon vanglo, lapen la kadokave labangso ahem pholo, bonta la krepkrelo, pima la arlong athaksi kimdetlo. Lapen la nelam heihei karju bonseta, lapusonsi keklemkle abangphutin aphan ke akilupik amonit pen pangbardetpo. Atheke labangso abang sangti athak ahem kimlo, lapen arve janglo, chala vanglo, tomon vanglo, lapen la kadokave labangso ahem pholo, lapen la kreprailo. Jisu labangso alam heihei ningje tangdet anke armu atum alangli kethan alam pen apot thirikhurlo. Alangli ke hala aron thekser atum ason kali, bonta ajakong kedo abang ason thakthaksi halatum aphan thanlo. Lake Arnam alamlo.